So ina mtia kono malu tatu 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚘 lau tu talo ya mis foi lo tu fai me alofa ya el macho tama ele lavanisi sa le awayantu ya isa ngona alma fanfana ya no lo tu talo mis foi o me alofa sa fa watu o talo lava ya fa manuia le tua mangalele ya teu aftain tatu 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘 o anai fai upu e fa a mataole ta upu lea e fia fai tauina Samoa ya au maua anda i tātou whai tau whaatasi mai le iai whaamole mole tu Samoa ia e on saitasi mai lava whai la unga mta upe tolu o le whai upu momua se ia whaangata i le whai upu e wha ya au maua whai tau ia la faul talaina se te au le nei tae au. O le o langa i fafo atu o le atua. E i vale. A life without God, meaningless. Talo te langona e whamanuia le atua ia te oe. A tala ia vaenga ia. Langa u tātou whaitau il tusi lea o le whailaunga o Solomona. O le winga o le tusi lea whailaunga. O le whaaliu wina mai lea i le whaperitania o le preacher. Whaperitania o le preacher. O whaaliu mai lea i le whaasamoa le tau tātou o le whailaunga. Ai na liliu mai le whaaliu wina le o le preacher mai le ngangana latina. Awa o le upulea Ecclesiastes i le Whabritannia. O lona winga sau mai le upulea mauaile kalesia Ecclesia. O le winga le ngana eleni Ecclesia. A whauinga ina o le putonga po le lotu. E ta ua o le assembly a. A li liu mai lona i le tu le whalatina. O lona winga. O le whaia le launga i le lotu. O le launga atu i le 𝚘𝚙𝚢𝚘𝚘, whai launga. Kako ke whisiri la, o le alau launga. A o whena mau heilau kofi whai launga. La kako whisiri ia kako marmala mai. Mai le ron ta upu le ta upu mua, al whai upu esfululua. Whaktau atu whapertana. I, the preacher, was king over Israel, Jerusalem mai. O au, o le whailaunga. Solomona ele sta mai tangata. Tolu afe pese. Tolu afe fata oto. 3,000 proverbs. Afe malelima pese. Ele kai ya se kusi pese ia ke minge ya Solomona. Afe ko olua. Iku se lau ko olua, a second level, ko se lau. Au ko ke foi le mea, amen. E kaukala I winga o la au, kaukala I winga o manu, ole mkua pokoa, the most influential king in the history of Israel. E le ngata le o ia o le kupu piko sili o nga te mau ainga, the richest king. E le ngata foi lea, o ia o le tupu I a politanga te sili longa poko. E ese mai a Yesu, I lumako mkua mai, ese mai a Yesu o Solomonga. E nga ave ia I le tua le poko I a Solomonga. O nga wala au le tua, nga whai aku le aku I a Solomonga. O le ase mea eke
Ole mai o te matu ia te mai le solomon. Mai ke au le poko ia o loa fa masino le nu le mtu atu tele. Te fia le le tua le Kalo Solomona. O ngai le pakingo ia ke ia le mea ua manao iai. A ia whaalau kele le alofa ma le anga le lei o le tua e whaamasino tangata i le ami o tonu o le tua. Ma ola i le finangalo o le tua. E la le mea o kupu ia Solomona. I just wanna matala ia tātou le winga o le melea ma le winga e leing whaila unga mai Solomona ia tātou. E le menga le fia i le tua. O ngā walu ese Solomona mai le upu a le tua. O le fia le tua ia Solomona ua ngofo i whawhinge o nguu sa whaasae le tua o ngā ngofo ai. Aisa, o le mafuanga ilo ta ua le tuspa ia. Le anga e ngofo lo i whawhinge ia. O na ngā lulue le o whawhinge le e whau le loko e ese mai le loko o ngā wakua ia ke oi. E ke le ko e karikongu ai ma e savali i o uala e pei o luka mao ka vika. Amen. E le i o ngā hui o onga ia kakou o kakou loko e kupu mai e le amio. A sa o le me whangai o kakou loko e sau i whafo le me amio le lei. A ia si se me whangai o kakou loko o whaasanga ese kakou. Amen. E ngai le info me le fio ngā le kua whaalongo mauskai. Whaalongo lona winga o la upu lea ia kuhi kokongu ia te o tou. Ia ola i kokongu o kou loko, mai la i o Solomon alea. Ia sili o ngā leo leo ina o tou loto, ngai lo mea umalawa. Na ngai lo mai e kako upe a kako amio. Amio. A kako amio lai upu ia ma le poko leo ave le tua o whaatonunga ia ola i kanaka. E makakau i le tua i soifuanga le. Mamanguia lea. Amen. O le mea lana na le fia ai. Ua le liu le loko Solomona. Ai le ai se kupu e piko sili o ngā poko ma ka mau ainga pe on tātou whaalongolongo iai. O longa ka mau ainga. E fola i aulo i Jerusalema. E au ko waa mai ai kupu mai South Africa i laloi, i le piko i laloi, i Afelika. La ko ke o mai e maka ma mai moa ma whaalongolongo i le maka ukia o Solomona. A ualu e selo na loto mai le tua. Mai le leo langkana. Whaalongo mai a outou. O le upo mua le whailaunga leo Solomona il kusidea Ecclesiastes po le whailaunga. I uvali. O le kakari aku le au loku ma le popkonga. O le halau launga. Meaningless. Vanity is all for vanity. Ah? Ei uvale mea uma. Ei uvale mea uma lava. Sa u kango iai. Ta u sa ili lo malosi, sa ili lo poto, o le aulo, ma le alio i lo fale, o kisolia, e kuku au nga maili e kapili ia ke au, o le lao ai e makaukia, aulo uma me uma. Nana le winga o laukala. E u vale mea uma. E u vale mea uma. E ne laukala. Ai u vale ka vale le fai. E ai. Along vale le mele manga ye fa so ati. Ngo winga i vale la fa ko anga le fai. E ai. E u vale la polo keki le fai. E le ai. Palong longo mai i mele. Mai lo la i fai pule tolu pe on tatu fai tawina. To everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. O me umanga whaia le tua, I lalo le la. O le upu o le keyword o le upu autu o le tuse whailaunga o le I vale, vanity. A o le upu, o le secret word e malamalama I tātou pe asu su e ma, whaitau I le mta upu a whailaunga. O mea I lalo le la. Everything under the sun. That's the secret to understand. E kau ko ke malamalama. Meno la ia. O mea umai lalo le la. E ilonga kaimi. E ai fo ilo na winga. Meno la ia o lang whaamamangal melea. O le aso e ke whangau mai ai.
O le aso fo i eke hoki hai. O le ao ma le pou. O le ala ma le moe. Mea uma e sai ka saiko. E ei uma longa kami. E ei longa amakanga. E ei longa i unga. A ele loa la makako i loa, especially le kalesia kako le ka. A le loa le tangata le winga o ia. Ma le winga o le olanga ngei. Lona winga. Pakala le longa soifua. E se fo ina whaonga ina lona soifua po lona ola tulo. If we don't know the meaning of a thing, we tend to abuse it or misuse it. Whamamla mai. Amen. A kako le loa le winga o se mea, a lona winga le a whakala le, pe tātou te whaonga ina wha le te tau. A se na whaonga ina ia, vaila aua, fo mai, nal kala masenka whaonga. Drug abuse. Amen. A ele loa le winga o loko orua. Ale ala e ku ulpaku o lomku. Amen. You abuse her. Misuse her. A ele loa fo i le winga o whanau. Child abuse. Amen. O le mea malona winga. O le mea malona taimi i lalo o le lao. Ai la unga mai ai le whai la unga ua foi mai me uma o le soifuanga le olai. Wako ka mai le tua i langa miongo le anu ese o longa loko mai ake ia. Pai mai loa. Pale mea umalava. Le ai se winga o mea umalava. A le ai le tua i le o ngā kokongu o lo soifua ma lo ola, o lo ainga ma whea langa iai. E ngau i ha mea uma. O le launga hanga whai launga, o leo te mana o e whamalo si au ai mo tātou. O le i uvale, o le ngau i na ua tātou tau mawhai. Tātou te maua le thia mai le tua. O le whai launga, Solomona. Pei ona tā ua i le mta upu momua, whai upu momua, ia ma le whai upu e sulma lua e pei ona whai tauina. O le tupu e pito sili o na poto, ta mau a inga, ma na maua loto, o tangata Israelu e tusai ma le talafa salupito Israelu. Na ia va ai le soifua ma le ola ia so umalama, mai le whaata po le va ai wha le tangata. Ma ia tau tino ai, ma ia whape mai. Ngau i ma lea o ngau. Ai awa ai mai i le va ai po le tioata, po le perspective le atua. O na tumu leo le soifuanga ma le olanga nei, i le winga le lei, ina ua maua le atua i te tonu pe o ngā te tonu, i o tātou filifilinga mo tātou olanga. O na whapele o lana whamtalanga. A maua le atua, pe wa ai mai le wa ai wha le atua i le soifuanga le nei, oli. Pai mea le lei. Ola fia, ma tau i le atua, ma e tausi, polo inga le atua. Amene. O lona winga o le masalo, ma le fefe i le soifuanga le nei, e ta fia ma lele ese, pe a whai tātou te vaai le vaai a le atua, i le soifuanga ma le ola nei, e pe ona tāu mai ele. Pai launga. Amene. Ele ai luma tol fai launga, e ele, i le tātou te masani o le tusi al whata oto. E mata ngō fie, ona malama ngō fie ai, o le whata oto, o le upu au tū, o le poto, o lona winga, o le ata mai ma le poto e mawhai o na ola i nai le soifua ma le ola i se tūlanga maualunga, po se tūlanga whaamanuia ina. Amen. The ability to live life skillfully.
O le poto fo, e mawhai o na tātou wola ai to tonu o se, a godly life in an ungodly surrounding or ungodly world. Amen. Lea lau kako wola I se vai kemi ma se o langa. Ua makua whaale kongu wa me uma. Au mai e le tua na whaatonunga. God gave details, instructions to his people I ona tangata. E mawhai ai o ngā whesoa soangi I whai unga. Ina ia ola fia I le olanga nei. Pe sau mai kua, sau mai luma, pe si o mea kākou I whawhika uli, ma mea whaingatā o le olanga. Amen. E kuma kila le alofa o le atua, pe a mau o kākou loko, I le fina ngalo ma le fionga le atua. Amen. Ele ngata le nā, ai mawhai ai o na tātou whaalongolongo I upu ia o le poto. O ngā kākou loa leo le kākou vāngu ngofo ai ma le kākou vāka puia. Amen. Mua ai mea uma o le atua. O le matau I le atua e a maka mai ai le poko I mea uma lava. Amen. O le whaamalosi ngā e peong whai mai ai. Everything starts with fear of the Lord. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ale ai le fear of the Lord. Lona winga. O le vāka puia mua le te tauon kākou ai. O le vāo kākou ma le atua. Lua o mākoa. O watali ia e whaalongo mai le upu a lau tamaha. Amen. Lona lua o le vāka puia mo kākou kua oi. Oi kua oi. Ka ngaka umai kākou o ka whamal kākou suifuanga ma le ola. Amen. Mea nana watoa I le atua wha mea lofa le poko I asol monga. E o a kuai le lofa o le atua I kangaka lau kele. I onga kua oi. Amen. O le makapuia foi ma whanau po ka maiki. Ai maise o le malo. Amen. Tako le loa ko e ngā whainga malo le eile. Lalo langi le kemi ngei. By the way, o le mena o lae ta ua I tonu a whio ngā le tua. O aso e ngā tahai. Kupu kele le ami o leanga. E o ese ka ngaka mai le maka upu le tua ma le fia I le kua. La kou ke fia e whaalongolongo I kala ke mongi. I mea kukupu ifo e whausia mai I le poko o le kangaka I o malava mangaku. Amen. Mang kual kala le whaila unga ale aile a kua I vale me uma. Ua awa ese o la kou maka ua avea le poto o mai I le soifuanga ma le ola ma whapeala I o la kou ia ua. Amen. A lewe mai kala le a kua. E le aise mea fou. Pe whair kou lo keki e kau le langi, e le aise mea fou. Pe omi lau ki oaka e vea kui le aka o le. O le whakangaka lei ai lunga, e le se mea fou. O le akua nga whaia airwaves, e whao ngā inga le kangaka, e kongeki eiki telecommunications o kiwi ma mea uma. Amen. O le akua nga ia whauinga minge lale I lalo le ele o lo whausiai wa alele ma whale ma whale. Amen. E saula le kangaka whau I lunga o mea ia. Ai ma se mea fou I lunga. Mea wina ngai manga I au whalunga I launga paseso. Lai ma se mea ke I ele akua. E le kai ke I le akua in kako mea po le hare maka o kia. Le hare kau le langi le whausia inga o mea. Nothing new under the sun. Hallelujah. Hallelujah. Wa mai le tua le pokolanga. Kako ke I loa I fili. Pailang kako o le whamalo si ngi ka e au wai. Le te umisika. What is life? What is the meaning of? O le ale mea ka o le olanga. O le ale winga o le olanga. Mai la I o le makanga o mea uma. Mafua mai le poto I le makau I le li. O le makau I le li. O lo fili lea. O le atua o le mea ko kingo oi. Your inheritance, your portions, your everything. Amen. Wa e fili e whangu me la kasi le kua ma o ngā kokongu, mele a rei o ngā whaile tatou tau tinonga kai mea ke whaola inga ai, Iesu a fio mai ma e ngofu kupu I a tau, o oe o lo walii, o oe o lo whaola. You are my Lord and my Savior. Le wingo le upu Lord owner, e o ninga oe. Amen.
A whailang kako kau kingo, Jesus, you are my owner. Alai fiu le owner wala au moi alai alua iu. Amen. O rongo winga lau kere hao keme pero kako me e whai. E fia la kako e kau Yesu, you are my Savior, wa kau ke mai loa, heal me Lord, save me Lord, amen. Ai o olo le mele Lord. Iu Yesu, mai lo kala Yesu, luka pea luka e ongo fasu, mare ongo whai upu. Ane mea kou ke whai mai e ia ki au. Lord, Lord, ai kou ke le whai ale mea o ke whai aku ia ki au. Why do you call me Lord, Lord, owner, owner? Kou ke le whai ale mea o ke whai aku ai. Markala Yesu, ai aise si alofa ia ki au. If you love me, keep my word. Keep my commandment. E lo foi mai Yesu e lofa i kia o anga luku. O kei ko anga luku. Anga luku ki sa wea o au oi le upu i kaunga e o lai mai e whaalongoi. Amen. Mai a ingai le o lo luku mai whapea o e ku eselan mele e ku mai me lau ala unga mai whea. Amen. A ngofo ngofo i lumalau ki vinga le pawanga ngal man sa mo fai inga le. Amen. Hallelujah. Ole fai unga ole mta upu leo ke kau mawhai a matu. E le ngata i le olanga nei. A o le ola a kari. E ola la i lalo le la le tala no ai solo mona le fai la unga ina ia mawhai e ka kou o ngā whaawasenga mea umalava. E tusa ma le whaatonu mai o le nganga o le atua, ma le awhionga le atua. Le anga umale le mka upu o le tusia fai la unga le mka upu esfurulua. O le kusi muri o kala muri fo inga fai la unga. A upu esfurulua pe o fai upu esfurutolu nei ai fai mai. I tātou whaalongo atu ia i le unga o mea uma. A wā o le matau i le atua, o le kiuke ngā kākou uma. Tāsa, whailau pāpovi, o lo kiuke o le makau i le akua. Amen. Whailau wharka avale, o lo kiuke o le makau i le akua. Whailau whaatoanga, o lo kākou kiuke, makau i le atua. I a kono, ko ia inga, whaife au, o le kiuke, o le makau i le atua. O le matau i le atua, o le amatanga le o le poto. Ai ino le tangata valea, i le poto, ma le ao hauina. Amen. Mai leo salamu e lusu lima, ia pia e sa olu kusina o tisi atu. E whaali la e le atua, anga mea lilo, e makakau i ake. God revealed his secrets to those who fear him. Amen. Elena e whai o i leo le kalasol mo mai. O le unga me uma. The finale, the climax, totality of everything. O me uma. O le makau i le tua. O le kiuke le ngā. So se tangata. Awaya. Awaya whamasingo inga i le tua. Ka ngaka uma lava ma mea uma lava. E le ngata i ngā luenga o lo whai mai e wa aia kuai maka. E o ai masal salonga ma mawhauwhaunga o loko. Amen. E o i me lilo pa masingo e le tu. Aisa, o hau o le akua o ke su e loto. God searches our hearts. Amen. Mea ngai le mawhai e ia kākou, le mawhai kākou fe alo i luma o le tua. E hae mga o mia ke le aia kako whale kongu, au kako whalongo i le upu le tua, wa o mahi a kako, ka asia le au wala wha mauralo. Asia le tua wa o se. Hae mga o kia, ili kanga leo kawika, wa o maua ta vita, o le ata li i o yese. O le tangata e tusalo na loto, ma kukusa whawhea. Loa kawika wa se o ngala, se le me walwai. Pai mai le o wang sala i sili o ngā ukoe fo i mai. I ala ngā oa o i ngā ia o le tua. Le kua o uang sala. Very simple. Amen. O le loko e mkua kumu le wha mau alalo.
mauskai. Whapenga lea unga, maua mai ai, le matau I lea tua. Unga kako I loa lea o mea lilo, ma le poto o winga I se ese o lea tua. Ai lea ole au lea I sa ave ile, tia matu tama. Awa le fai mai neile, tala Solomon, ai le se mea fau ila lola, ai fai mai Paulo. E ele mea fau ila lola, o se wa ya ke riso, o le tangata, pauia, wa mawai atu mea kuai o le olanga, amen. Ai ua whaafauina mea umalawa ya ke riso Yesu. O le sila, o le ala sa. O lona winga ea ua contradict pe eise mea fite na i ele a fionga le tu. O le kila na pe o no uta unga atu, o le kia malama ai le, tala le faila unga. O mea I lalo le la. E mkwale ai ma se mea fau I lalo le la. E o malawa na whaia e le tua. Iai whaakasi makakou wa ngasala tātou talu le amatanga o a kakou wa mio, o le tātou wa mio tonu e pei o le pisa o le I o le mai. Amen. Wa kakou wha le kongu a koe uma. Ulona winga, wa le eise wha moe moe. E oki mea uma, mai uvale mea uma. A o sewa ya ke risolo na winga o le atua nga whaia mea umalawa, o lo o fio I le langi, o lo o fio I le langi, sa ukokolu e penga I lo e Paulo, e mamao e maualunga le meo iai, o le lalo langi lea ma le la I lalo mai, amen. A kako wala au I le atua I lungako le la lea nga whaia le la ma le lalo langi, a fio mai oe ki o ngako kongu I lo uloko, a vea oe mo uali I mo ufaola, a vea oe makaikai I lo uainga, a vea oe mataitai, mea umau te whaia. O ngā fau leo mea uma. Amen. E le aila se wheke e ngai ai. O mea I le lalolangi e le fau. Ai a whio mai le atua ke whaia mea fau. Ngofo kupu I o kākou soi fua maola. Sa e alu whapea. Sa e salua le pefua whalekalapu ia so e iau vai. Amen. E ngā ua e maua ke riso. Ua e le koe salua ua e sau salu le. Ke ulu falsa. Amen. Sa e nganga I nganga makau kia ia so ia. Ala ke nganga inge ia o ngai le. Ua sui. Aisa alme o sui. Ua fau. Aisa, ua fio mai le na whaia mea uma. Ua e whaatanga ina I lo loto malo fina ngalo. E ngofo kupu I hake oi. Pankua o kako umo kako loko. O le kamai malo. Amen. O kako kamai malo ia. Le ale vevesi po le ale whai mai. Ke ngofo ai ngā a e whiriwhiri a ke le fia whaalongo mai le launga. E pura o ilo malo. Amen. E ke pura koa mai a whiriwhiri lo loko. I'm shutting down. E leo ako se pura se siko kong. Amen. Ai makala lo le whai kokoa leo lo loko e wala au lo le kupu e sau. Aluasa o e mai lo ngofo le sa e ngofo ai. Amen. Sa e whaia whai unga o mea umalava. E ui ai ngawhai mai o le kua pule au ao mea kaukia. E leo o mai le pule le kua pea whaila upule. E ke alu ai whaile mea ke loko iai. Amen. Pau au lea. E ka pongi lo le whale. Pongi sa mea uma wo mai le oki. E le koe whaia sau kongu. E ke ui lo le whai koko o le oki. Le koe ma whainga whaila u kongu le la walula I o. La ku le loko a wari o. E ke ui lo le whai koko o le oki. E koe whaia sau kongu. E nga reng whai mai whai lauma. E mga kua le tua I aso lou. E lea. Amen. Awa le saiko langa whai e lea tua. Kei me whangau oi, kei me oki ai. Whangau, kausi mai a, singa le uru. Ma oki roa lea. Awa ke lea la oki le valea. E leo le menga tisaine lea kua. Wala le songa sa saanga o ngā mea o ngai kungo kakou kingo. Amen. Nga whai kākou e le tua mo ia. I le mamalu ma le vi inga e whai ai. O whiriwhiri kākou e kauku kākou kingo. I mene ka kaunkou kua. A piu se kākou kākou kingo. Misiu se kākou me o mai o kākou kingo. Mo kākou o langa. Ua kākou le whaalongo I le upu le poko. O ngā o mai le o le mai. O ki ai I ele I o le prosesa le kua. E o iai le tua. Ala iai a le tua. A e whaalongo mo kākou whaalongo I le kua. Ai. Amen. A whaalongo la kanga kai poko ma whaalongo.
E kele whaalongo mai foi au kala wai kusa o maka kou. Whaalongo I la popo inga le fionga le. Lo wakali ie. E whaalongo mai. I le ao aku. Lou ka maa. Aua foi. E ke kula whai. I le upu a lou. Aisa. E pokolo ka maa maru ki ngā. E ale le a ongo skoi inga masiro o makua. O e kupu ifo makakou whiola ifo. O mama sa ka palu I aso. Ka kau ame ei tātou, whawhai lele le kakou soifua ma leola. Leo kakou manguia. I ola lakou kui muri papanga ma la lakou kapua inga ma la lakou whaikakalo. Kakou manguia ai. Nea e whai maia, tala lea tua. Ame ese umari si ku ainga ia salmunga mai aki oi. Ku ainga sfurulu ave ese ko koe mal ko kasi. Yang o ka vika lo ka ma. E nga maka hava ia aki. Hallelujah. Wa kako ai makako o ai falseu. Ole kapo inga nga yo kako matu. Ole kakalo le o kako maku. Ele Wangi whaonga, o sistemia ya o I kako mawhau le poko saralau. Just for, the system lea. Amaka mai a mai. Taina wāke mpasta. Pai le laulangi. Kopi mai kongol kuspaia. A o le tama kusa maonga. Ala. A o inga makua. Ile koe ki aisai. Pai lei o le sistema laulangi nga. Primary, Prima 1. Longa winga. Ole amakanga, primary means, le so ele upule ole, premier. Momua, ai le yengi men mafofo ka mikako. Ma o omi mai ai mea ia mai le education, o omi kukongu ia kako. Yo kako mafofo, kako loko. Amen. O mai lola o umale primary level. Kako o mai lola ele standard. Ore ko ia lai vai keminga ia so ia o matou. A standard la lona winga. Wa si I fo le loa. Amen. Lua fa kele lua, lua fa popo lua. Wa maka kupu me lu ma fa. Amen. Ore si o manga foi la le ka ko ola mai o ka ko ai. E fa longo i o ka ko karinga. Ma wa ai e o ka ko maka. Maka ko kupu ifo maka ko. A fa le kongo ala si o manga. E ka ko ke kupu ifo foi. Ale aka wa ai o le siu manga. O mawala ele lalo langi le sisteme le o omi a kako. Pai a whakau mu ai, mea lai manga ole, e vili anga I hele mea. Amen. O mai nola I o umale standard, wo o lola I lungo le form. Form 1, form 2, form 1, form 2, form 3, form 4, form 5. E umhaku au form nga. O yeile mea wa form I lo mafo, form lo loko. Right? Wa e amio I lumea. Amele. Ka whaau wale o le system lea. E ako lai lunga I le level le yung o university. Wa foi mai wale se kua. Mangkua mai la le system lea. So le ia le ai sel me ko o le o le poko ale mo lo le o langa ngai. Ele ai ma se ka unga o le kua. Ma le acknowledging o le kua. Ngai whaia me umalamba. Amen. Theory of evolution. Amen. Sau me ko kongu sa enkisi, sau me ko kongu e o me e o akulo I lunga le level le university. God is dead. There is no God. And what a very sad thing to see our kids coming back. Ko foi mai ko ngu mau. Wa ese al me wo. Ya, o ko nga o onga nga. Ai a successful lai lungo system le. E a wakula ia ke oile whaia ea. E ke pule ai, which is el mele lei e konga ko whaia. I'm not saying ele whaile kong. Ai e pa u ese le system lea I lalo I le lenga lea. E lea mga ia la oe. Amen. E pa u mai lalo le prima 1, makwa lea ia ma standard, form. E le ise se fia. Amen. Se I longa la we fo I mai mau mea. Umai e wai lunga I le system le mal whaia ea lea. Oe la CEO. Amen. E sa whai longa. Pasau I.
ai whawhele loko. Hamele. O iai lea kua I kukongo le. Ele whai aku rai leanga. Ai a whoi mai ma pepa ia wa makua maka ngofie ma a kokoa me ai ngofo ai Yesu ma kupu Yesu soifua. Wa tapo le mea. Amene. Awas baki e via ile tua. Wa makua maka ukia. Au ka kofo ila ie alui. Au eke. Don't be downhearted. Au e pa u I le primary pol standard pol form ia ongol pele mapu ama risimea. E le kukusa le system lea ma le afionga lea kua. A e ava I le kua ma e makau I le kua ko anga e whai mea ai al ko inga ma lo makua usikai amene. E whae a inga la oi. Amen. E ofo la le lalo lang. O le ku makilo oi. Amai. Nga onga ilo kamane. Pera ama whai au nga onga ilo kakarea. E nei se qualification. E ese le sistema le larolangi. Ese le alofa ku ngō le kua. E pule le kua po oia ku runga po oia ku ilalo. Po oia le kupu e pule le kua. Amene. Mea ngā renga I loe Solomonga. Po aia Solomonga e I uvale me uma. O au o le akali I o le kupu. O au fo I o le kupu. O ma ai le larolangi ma o maua uma me uma. A la kala lea ma la ulaunga ia ke u koupi siapo. E vale me uma. E a le fio mai le nga whaia me uma. Ma ngofo kupu ma o ngā tutonu. I le soifua ma leola. What is the meaning of life? Life is meaningless without God. And may the Lord bless you. Hallelujah. Ia manuia nei asa. I le swafo Yesu.